Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Baik Pak, sebelumnya apakah benar ini dengan Bapak A berusia 53 tahun? Iya benar. Baik Bapak, sebelumnya perkenalkan nama saya Nuraini, perawat Nuraini yang berjaga di pagi hari ini ya Pak ya, dari jam 7 sampai jam 2 sore nanti. Iya. Nah, di sini nanti saya akan melakukan tindakan batuk efektif ya Pak ya, yang bertujuannya untuk mengurangi sesak nafas Iya. akibat akumulasi sekret ya Pak ya. Iya. Nah, nanti prosedurnya saya akan uh, membantu Bapak untuk tarik nafas dalam. Iya. Dan memberikan Bapak air putih hangat. Iya. Lalu nanti Bapak mengeluarkan dahaknya ya Pak ya. Iya. Nah, apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik Bapak, nanti prosedurnya 5-10 menit ya Pak ya. Iya. Nah, sebelumnya saya izin mencuci tangan dan menyiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Iya, silakan. Sebelumnya saya izin memakaikan handuk dan perok terlebih dahulu ya Pak ya. Baik Pak, ini sekarang di sini Pak ya. Nah, terus selanjutnya Bapak minum air putihnya terlebih dahulu ya Pak ya. Ini air hangat. Baik Pak. Nah, kemudian tangan Bapak yang sebelah kanan seperti ini ya Pak ya. Seperti ini. Lalu Bapak tarik nafas Pak dalam Pak. 1, 2, 3, hembuskan ya Pak ya. Lagi ya Pak ya. 1, 2, 3, hembuskan ya Pak ya. Lagi Pak. 1, 2, 3, hembuskan ya Pak ya. Nah, sudah dilakukan. Bagaimana perasaannya Bapak? Lumayan enak. Nah, kalau begitu saya mulai melakukan tindakan batuk efektifnya ya Pak ya. Iya. Nah, Bapak tarik nafas dalam lagi Pak. 1, 2, 3, hembuskan. Nah Pak, nanti kalau misalkan Bapak udah mau mulai batuk dan mengeluarkan dahak, Bapak sepertinya Pak ya langsung buang gitu ya Pak ya. Ya, ayo 1, 2, 3, hembuskan lagi. 1, 2, 3. Nah, baik Pak, ini sudah dilakukan. Bagaimana sekarang Pak? Udah lebih enak kan? Lebih enak. Nah, kalau begitu tindakannya sudah saya lakukan. Nah, untuk besok saya akan memeriksa keadaan Bapaknya lagi. Iya. Kalau begitu saya izin mencuci tangan dan merapikan alat lagi ya Pak ya. Iya. Terima kasih Bapak sebelumnya. Assalamualaikum.